No quiero. Yo no quiero vivir más. Yo. Ay, ya, Dios. ¿Por qué me engañaste, Jennifer? ¿Por qué me sigue engañando? Ay, no. ¡Jenny! Yo también te amo y te odio, pero ay, no me engañaste. Jennifer. Ay, no. No me quiero matar. No quiero vivir más. Ya no, ya no, ya no. Yo me voy a morir. Yo me voy a ahorcar en este palo. Yo tomar neno, mamá. Yo tomar neno. Por allá le voy a llegar. Tanto que lo han andado buscando. Juan. Yo no aguanto tanta blanca de la llave, güey. Yo que le dije, yo no me acuerdo la historia de Mencho. Cuando no lo quería la familia. De la historia me acuerdo yo. No. Ay, este sí es lástima, güey. Vamos a guardar aquí. No, René. ¿Qué pasa? A mí no me pasa nada. Yo no quiero morir. Yo me voy a tirar desde barranco, René. No, ya no hay ni un barranco, Juan. Yo quiero. Ya no. Mátame, palo. Ah, no, René, mátame. ¿Cuánto? Chica, Juan, no hay que hacer. Usted no se controla, Juan. No quiero morir. Ya no me. Pues ya se va a ahorcar con ese palo. Ay, no hay que hacer. Juancho, tranquilice. Me está afligiendo demasiado. Ay, cuidado, pelo. Dios mío, ¿qué hago con ese bicho? René, vaya, si yo no quiero morir. No se me vaya a matar, Juan. Y si me voy, usted se va a matar. Yo no quiero vivir más. Mire, mi muchacho, venga. Ay, esa mujer ingrata, hijo. Ay, déjame. Esa mujer solo jugando conmigo está. Yo sabía. Yo desde el principio le dije, pero como usted. Ay, mango, te odiamos, Jennifer. Te odiamos. Dígame si no le dije desde el principio. Desde el principio le dije. Esa mujer le dije, a mujer no lo quiere solo usted. Le dije, usted solo lo embobó nada más. La odio. Ya te odiamos, Jennifer. Lo odiamos, mi chulo. Ay, vete quieto, pues. Mi chulo, lo odiamos. Sí, está bueno. Ah, pero hoy que ya lo hizo leña. Todavía la odia. Vaya, ahí está. Yo ando de cachete embarrado, pero. Sí, usted anduvo bien contento con ella, pero mire ella lo que le hizo. Yo no la quiero ver más. Vaya a buscarme un trago.
aquí está, hijo, el trago. Aquí está, siéntese, aquí está, mire, ve. Mire, ve, mire. Aquí está el traguito. Espérenme, espérenme, espérenme. Yo quiero olvidar la pena toda. Juancho, yo quiero que olvide a esa mujer, usted, ¿cómo es? Esa mujer, mire, ve, llevémoslo bien entre nosotros, hombre. Ya olvide a esa mujer. Volvamos a hacer los tratos de antes, pucha, ¿te recuerdas cómo triunfamos usted y yo juntos, trabajando, sin ni una mujer? ¿Qué habíamos dicho de las mujeres, por favor? ¿Qué habíamos dicho de las mujeres? Que no hay tirarle maicillo. Hay que tirarle maicillo. No hay que tirarle maicillo, porque lo hacen leña a uno. Mire, Menchito, mire, casi en la albarda está allá por mujerero, man. ¿Y usted cree que buen camino lleva? Y mire usted, si yo no vengo, usted me mata. Se mata, entra en el local. Y yo matarme quiero. Yo no quiero vivir más. Yo no quiero vivir más. ¡Ay! ¡Ah! Si uno no le habla así como se debe, usted se pasa también. Esa mujer me hizo leña, ¿verdad? Yo te quería matar, vea. Yo me quiero matar. No, pero qué afligida fue usted, mi mamá. Yo bobo, yo soy bobo. Esa mujer me lo tiene bien embobado, usted. Mira, aquel día usted me pegó una gran ignorada y yo me quedé como que era en pena. Yo, lo que más odio de los bolos, yo. Gracias. Esa mujer lo tiene mucho leña. Ay, ese. Sí, páseme no. Otra vez de mentol. Mire, Juancito, ya hagamos las paces. Olvídese de las mujeres. Olvídese. Deme la mano. Olvídese de las mujeres. Mire, ya se me iba a matar. Y yo, ¿cómo me iba a quedar trabajando yo solito? Yo sé que usted iba a hacer lo mismo si me iba. Yo, bien que usted le iba a hacer falta, va. Lo mío. Yo bien me hubiera matado. Yo por vos me mato. Ni que fuera yo otra mujer y me voy a matar. Yo me voy a matar por mi mujer, no por un coño loco. Juancho, ya hagamos las paces, man. Ya, Juancho, ya llevémoslo bien. Olvidémosla. Hasta mire, ya podemos disfrutar juntos este. Todavía le colma la sangre a uno. Esa mujer, olvídela ya, Juan. Mire cómo los ha hecho daño a la mujer. Porque yo sufro, pues, porque mira. Yo ando lavado ya. No, sí, bueno, está. Yo sufro porque mira esa mujer y cómo me lo tiene. La facha que me lo tiene. Y usted ahorita es un asco, manito. Yo siempre, pero ahorita más anda, ahorita anda hecho leña. Y todo por culpa de esa mujer. Es que las mujeres. Mujeres no son traicioneras. No la queremos ni ver ahorita. No la odiamos. La odiamos. Yo ya no. Yo no la voy a volver. Yo no me voy a enamorar ya. Y no, yo ya le había dicho que a la mujer no la ni volvía. Y si usted no se enamore de mí, porque entonces se va a matar también. No, yo no, ni que fuera loco. No dije que usted se iba a matar por un coyote. Yo le dije que yo propongo el mato, pero yo paro y me mataste, le dije yo. Eso, pero yo todavía la amo. Pero usted ya recapacito, pues, la mujer no anda traicionando, yo le había dicho, pero como usted no hace caso, usted es burro. ¿Sabes qué es lo que más me duele? ¿Qué le duele? Que usted fue a tomar y no me invitó, desgraciado. Vamos, pues, vamos, y ahorita quisiera morir. Ay, buena borrachera. Es lo que más me más tristeza me da a mí, viejo. Usted
sale algo fácil y no lo invita a uno, pues. Usted no me dijo que iba a ser. No, mal. Ya no. Pero bien, ya es mujer, ya es mujer, ya. Ya es el caso clausurado, ya. Yo a mujer. Ay, pero a mujer me tiene loco, tu padre. Sí, sí, nota. Ay, sí. Ya no, ya. Vaya, va. Ay. Ay, viene. ¿Quién es usted, ustedes dos? Ay, vine a buscar. Juan, ¿y por qué está así? Ay, viene la mansa paloma, mire, Juan. Juan, mire, yo preocupada buscándolo. No, sí. ¿Y usted, René? Preocupada buscándolo. Ah, sí, bien, buen amigo el que se tiene, ¿verdad? Él, para mí. Usted, Juan. Para mí es un buen amigo. Es buen amigo el que se tiene usted, mire. ¿Y que acaso yo lo, usted no sabe? Yo no lo voy a dejar. No lo voy a... Ay, sí, no usted lo va a dejar. Usted no sabe, mire él. Cómo lo tiene ahí. Ve. Como que esto lo tiene así a él, mire, esto, mire lo que anda haciendo por su culpa, mire. Yo no le he hecho nada y además que si tenemos problemas, usted no tiene que sacar provecho de eso también. Yo no he sacado provecho porque yo no le he dado a la fuerza que tome él esto. Él se fue a poner bolo por su culpa, porque usted... Ay, ¿por qué ha hecho esto? Y anda. Queriendo sacudir el petate ahora. Yo no sé qué hacer ya. Yo me quiero morir. Esto, y todo por culpa, y solo, todo por su solo culpa. Cállese, René. Tengo nada que hablar con usted. ¿Y por qué me hace todo esto? Juan, yo tengo la culpa. No es que yo le quiera hacer daño en ningún momento. Y rico está el fresco de mango ayer para el muerto, pero usted lo comió, los mangos. Ni el fresco me hizo a mí, porque me dio un mango choco. Juan. Yo sé, lo siento, yo pensé que, o sea, no le iba a afectar tanto. Pero bien, Jennifer, esto te la debo pasar. Y ahorita usted sola venía, digo, pues si no venía obvio. Con, igual que ayer, pues. ¿Y hablando usted? Yo esto te la debo pasar, Jennifer, porque no te amo. Ya yo se también, lo embogó, otra. Va a dejar que lo vuelva a engatusar a esa mujer. Eso cállese, le gusta, va. Cállese, René. Usted no tiene nada que hacer aquí. Eso le gusta usted a usted. Solo son sacándolo y haciéndole... Solo son sacando de donde usted... Es una cosa de amigo. ¿Qué le costaba aconsejarlo bien? ¿No? ¿Qué hay? Ah, me sí. Imagino, sí. Dele. Usted ni sabe, dele, agradecida debería estar. Por mí no se ha matado ese bicho. Allá han dado como que... Vaca. Brava, mire, ve. Entre ese charral han dado y usted viene a decirme que yo tengo la culpa. Imagina yo preocupada buscándolo. Bien. No, pero bien me imaginaba si que si hubiera andado preocupada buscándolo. Buscándolo, bueno, que usted siempre se preocupa para buscarlo, ahí que salió a buscar mango, lo salió a buscar también. Oye, pero ignóralo, por favor. Solo que ahora quizás sí, vámonos, ahora sí quizás realmente venía ella sola, Juan, vámonos, no venía con, digo, con Juan, Dani. Juan. ¿Qué? Yo te había perdonado eso, Jennifer. Yo te lo había perdonado. Hasta confundiendo. ¿Qué hiciste, Jennifer? ¿Qué me dijiste? ¿Eh? ¿Por qué me dijiste darme nuevamente? ¿Te acordás cuando estaba en la cama? Me dijiste, yo te lo perdoné. ¿Va? Lo siento, no fue mi intención, lo siento. Yo tengo la culpa, yo tengo la culpa. Cállese, René. Yo tengo la culpa. Así andaba en Dios. René, vámonos a chupar. Yo quiero ver. ¡Vámonos, papá! ¡No! ¡Juan! ¿Ah? ¡No, me voy a tomar la culpa! ¡Ojalá! ¡No! ¡Venga, jovencito! ¡Vamos! Olvide. ¡Quédate! No. ¡Quédate con Darwin! ¡Juan! ¡Venga! ¡Juan, venga! ¡Juan! ¡Juan, véngase, por favor! Tenía que hacer eso yo. ¡Uy! Ay, no entiendo. Yo no sé por qué se me salió decir ese nombre. No, la pegué. Ay, solo espero que no le vaya a pasar nada malo. Más andando con René, ¿qué se puede esperar? ¿Qué voy a hacer? No sé qué voy a hacer, tengo que ir a buscarlo, tengo que... Tengo que él esté bien.
quiero bastante, pero siento que me estoy perdiendo y todo por... Ay, no sé en qué ando pensando. Tengo que ir a buscarlo. Tengo que saber. Ay, ¿qué hice? ¿Qué te pasa, hija? ¿Qué te pasa? Sí, yo la regué. ¿Y por qué? ¿Estás negro triste aquí? ¿Y qué le pasa? Tuvimos un problema con Juan. ¿Y eso? Vieron que... Y todo por unos benditos mangos que... Por eso, todo comenzó por eso. Vámonos, vámonos para arriba. Levántese. Pero no se sienta mal de todas maneras. Es que no se vale, tío. Bien, porque si se tiene todo de arriba.